Agengnyané prabéa rikalaning jagi makarya ring kapal pesiar katampenin Sekjen Bali International Mining Agency Alit Budi Sastrawan. Manutnyané, sajeroning makarya ring kapal pesiar wantah kabuatang prasarat dokumen pribadi antuk prabéa nénten langkungan ring 7 yuta rupiah. Atau di dunia ini sebenarnya tidak ada namanya agent fee. Yang Sekretaris Jenderal Bali International Mining Agency Alit Budi Sastrawan maosang, kirangnyané gatra sané janten ngenénin indik sistem perekrutan pamikarya ring kapal pesiar, ngawinang akéh sané nganggén calo. Antuk ngicén jinah 30 kantos 40 yuta rupiah, kabaosang jagi sayan gelis makarya ring kapal pesiar. Kawiaktianipun, para calo nénten wénten paiketan langsung sareng angga kapal pesiar. Manut Alit Budi Sastrawan, krama sané mamanah makarya ring kapal pesiar, mangda ngruruh gatra ring agen resmi. Sajeroning makarya ring kapal wantah kabuatang dokumen pribadi, paspor, buku pelaut, basic safety training, miwah ship security awareness training, antuk prabéa sané kabuatang wantah 6 kantos 7 yuta rupiah, rumasuk makarya dokumen visa wiadin medical. Perekrutan pelaut nganutin sareng aturan International Maritime Labour Convention warsa 2006, nénten wénten malih prabéa sané kamedalang siosan ring punika. Saya jelaskan dengan aturan internasional dan nasional itu bahwasanya memang perekrutan pelaut di Indonesia atau di dunia ini sebenarnya tidak ada namanya agent fee. Yang harusnya yang disiapkan adalah dokumen pribadi itu saja. Dan tidak ada mahal sebetulnya kalau saya bilang. Karena itu memang kurang lebih nilainya itu sekitar 6 juta sampai 7 juta untuk yang new hire ya. Alit Budi Sastrawan ngwewehin makarya ring kapal pesiar kantos mangkin kantun dados pikaryan sané nyanjiang. Satunggil sasih, panyatusan pamikarya lokal Bali berangkat saking makudang-kudang agen makarya ring kapal pesiar. Suparyana.